Kia tirohia ake ngā tatauranga kōwhiori o te rā nei i puta mai nei i te Manatū Hauora i kō tata ake nei 19,566 kēhi hou i o tātou hapori i te rā nei. I hua ake tēnei nama nei i ngā whakamātautau huare me ngā whakamātautau PCR. Neke atu i te 12,000 o ēnei kēhi hou nei kei roto i te rohe o Tāmaki Makaurau. 373 tāngata kei te hōhipera e whawhai ana ki te ngau a te kōwhiori i a rātou, tokoiwa o rātou kei roto i ngā wāhanga whāomoomo. Ki te kano āraitanga o ngā tamariki Māori, rima ki te 11 ngā tau, 30 irakati iwa ōrau kua whai i te pūwerotanga tuatahi, Kore, irakati rima kua whai i te tuarua. Ki ngā Māori pakeke ake i te 12 ngā tau i āianei, 90 irakati iwa ōrau o Ngāi Tātou kua whai i te pūwerotanga tuatahi o te kano ārai, 87 irakati toru ōrau o Ngāi Tātou kua whai i te tuarua, ā, 59 irakati whā ōrau o tātou kua whai i te pūwerotanga whakakaha.